Huwag lang dyan. Okay lang, sige. Pag masakit, push mo na. Ayan, napalabas na kasi. Sige, baba lang yung puwet. Baba yung puwet, yung puwet. Pahinga, pahinga. Pahinga ka lang kasi andyan na. Hindi yan lalabas. Kapit ka sa paa mo. Dali. Hindi naman kailangan sumigaw eh. Kasi alam mo pag sumisigaw. Ayan na. Panay-panay na. Sige, push. Push. Sige. Sige, isa pa. 1, 2, 3. Push. Okay, very good. Gabahan mo pa. Sige. Okay, sige. Isa pa.